Look, eh, if you wan marry oyibo, marry oyibo wey get head. No be yeye oyibo. Some of una, una go just open una eye, crow crow eye like this. Una go marry one kind oyibo wey no get head. For you to marry oyibo wey no get head, marry person wey be say una come for the same country. Even though say the person no get paper, e no get money wey e wan give you. I dey test you. If you go marry yeye oyibo, they go use life, eh, tire una. I know a lot of our women wey marry oyibo, they'll say na oyibo they marry. They'll be like wetin I no know. They'll say, eh, they dey struggle, they dey work for their old age. Oh, it's a lie. Because suffer head wan kpai them. Yes. Marry oyibo wey get head. If you wan marry, look well well. You know say if you dey abroad, some oyibo dey be like oyibo. But at the end, if you look them well well, na lie, they no be real oyibo. They dey see fake oyibo, they dey see real oyibo. Yes, if you wan marry, for any country where you dey, if na oyibo, make sure say na indigene of that country, okay? Of the country where you dey, and na person wey be say im head correct, because some oyibo, their head no correct o. Even your own self, na dem wan take join their own. Why you go marry person wey be say dem wan collect the one wey dey with you? You go marry oyibo like this, you go work, work, work like Jackie. You no go get rest. And some of una wey dey dey online, dey look say una dey chat with oyibo. Eh, see, this oyibo get money, this oyibo go give you money. My dear, some oyibo, your color better pass them. Some of them, yes. E be say you go dey chat. If they do, you go dey open your leg, open everywhere for am for this thing for inbox. My dear, they just dey use una take dey do yeye. No try am o. No be oyibo wey you dey see say their body dey like that. Na im mean say na oyibo o. Na me dey test you. Ehen. So if you wan follow oyibo, follow oyibo wey get head. Ask question well well. If na any country wey tell you say they chat from, ask am whether he come for that country, or make sure say you look something sha. Because I dey tire to dey see say person go come marry oyibo, at the end oyibo go come dey fight you like say na black person dey fight you. Like say the person sef, he dey go babalawo pass you. Ha! That one fear me o. Here, hey. Abeg, abeg, I take God beg. I say make I quick do this video. As e just enter my mind, because e get one wey I watch now now, the thing just dey vex me. Eh? How so oyibo go dey use me like rag? I no gree na. For what? Una no dey try am. That kind thing no good. No let anybody use you. Be oyibo o, be your place or your color, anybody. E no good. Marry person wey be say e responsible, wey go fit take care of you. Okay, no be person wey go dey use you like rag. You say because say na oyibo. Who oyibo help sometimes? No be.